Powrót Ministerstwa Energii i silnego pełnomocnika w Polsce? Były kanclerz Niemiec będzie zeznawał w sprawie Nord Stream 2. Ukraina gra układem surowcowym o większe wsparcie i nowe sankcje Trumpa. Jest 17 lipca 2025 roku, nazywam się Wojciech Jakubik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen. Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Dronopad uderza w serce Rosji. Ukraina gra na układ surowcowy z Trumpem. Podczas gdy Rosjanie donoszą, że drony ukraińskie uderzają w Moskwę i Petersburg, Ukraina gra na układ surowcowy z Trumpem, by przekonać go do nowych sankcji oraz większego wsparcia wojskowego. Według doniesień władz rosyjskich w nocy z 16 na 17 lipca drony z Ukrainy zostały zestrzelone nad stolicą w Moskwie oraz Petersburgiem. Wcześniej Financial Times sugerował, że prezydent USA pytał Ukrainę o zdolność do ataku na te miasta. Ministerstwo Obrony Rosji przekonuje, że zneutralizowało 122 drony ukraińskie. Te celują w infrastrukturę wojskową, choć Rosjanie informują także o uderzeniach na cywilną. Do tej pory Ukraińcy nie skomentowali ataków na Moskwę oraz Petersburg. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełański zabiega o względy Donalda Trumpa. Nowa premier Julia Swirdenko, wybrana z jego poparciem, to ekonomistka dobrze znana w Waszyngtonie. Była jedną z kluczowych negocjatorek układu surowcowego. To porozumienie zawarte między Ukrainą a USA zakłada wspólne poszukiwanie i wydobycie nowych surowców, w tym węglowodorów nad Dnieprem z podziałem przychodów w specjalnym funduszu inwestycyjnym. Jest to jeden z elementów, który mógł przekonać Trumpa do większego wsparcia Ukrainy. Zapowiedział on po spotkaniu z sekretarzem generalnym NATO, że nad Dniepr trafi około tuzin baterii Patriot. Trwają rozmowy o tym, które kraje NATO będą gotowe opłacić to uzbrojenie, by mogło zostać przekazane Ukrainie. Chociaż prezydent USA przedstawia ten krok jako oszczędności z punktu widzenia amerykańskiego podatnika, izolacjonistyczne skrzydło republikanów jest krytyczne. Wierzę, że Trump może zakończyć tę wojnę. Trump daje nam to, czego naprawdę potrzebujemy. Pełne sankcje i prawdziwy pakiet broni odstraszającej. Biden udzielił częściowej pomocy. Na tym polega różnica, powiedział prezydent Ukrainy w Newsmax. Sankcje USA na rosyjską ropę i gaz uderzą Putina w czuły punkt. On wydaje te pieniądze na broń. Ograniczając dochody, ograniczymy jego możliwości kontynuowania tej wojny, ocenił Zełański w kontekście ultimatum Trumpa wobec Kremla o cłach 100% na towary z Rosji. Co dalej? Senat USA czeka z pracą nad ustawą o nowych sankcjach z cłami 500% na dostawy ropy i innych surowców Rosji do krajów trzecich do czasu wygaśnięcia ultimatum Trumpa, mającego być w mocy przez 50 dni, czyli do września. Jednakże senatorowie odpowiedzialni za tę ponadpartyjną inicjatywę, Dan Blumenthal oraz Lindsey Graham, sugerują w stanowisku z 14 lipca, że polityka celna to jedno, a ich sankcje to drugie. Ogłoszenie przez prezydenta Trumpa ceł drugiego rzędu na 100% na kraje, które kupują rosyjską ropę i gaz, jeżeli nie będzie porozumienia pokojowego za 50 dni, to prawdziwy młot władzy wykonawczej zmuszający strony do rozmów, czytamy w ich stanowisku. Tak jak zaznaczył prezydent Trump, będziemy dalej pracować z Białym Domem nad naszymi dwupartyjnymi przepisami sankcyjnymi, które wdrożą cła do 500% na kraje, które kupują gaz i ropę z Rosji i nie pomagają Ukrainie, piszą dalej senatorowie. Przepisy umożliwiające cła oraz sankcje byłyby prawdziwym młotem kowalskim, pozwalającym prezydentowi Trumpowi zakończyć tę wojnę i dając mu przy tym maksymalną elastyczność, podsumowują senatorowie. Przekonują, że połączenie zgody Senatu z możliwością elastycznej implementacji przez prezydenta daje ich inicjatywie stabilność prawną i polityczną. Źródła Reutersa przekonują, że Rosja nie zamierza wycofywać się z planów nowej ofensywy na Ukrainie i zdobywania kolejnych terytoriów, licząc się z możliwością wprowadzenia nowych sankcji Zachodu. Czas na pozostałe wieści, na początek z Polski. Jedna z wersji rekonstrukcji rządu zakłada przeniesienie nadzoru w energetyce do kancelarii premiera poprzez uczynienie ministrem Besteki pełnomocnika do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej, a regulacji do powracającego Ministerstwa Energii. Ogłoszenie było zaplanowane na 22 lipca. ETS-2 nie widnieje jako źródło dochodów budżetu unijnego, a to oznacza, że Komisja zakłada jego opóźnienie, tak jak chciała tego Polska, podaje minister funduszy i polityki regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz.
Były minister aktywów państwowych Jacek Sasin krytykuje obecny rząd za zawieszenie projektu Olefiny w Orlenie oraz budowę atomu w Koninie z Koreańczykami. Orlen twierdzi, że koszt Olefin był niedoszacowany. Rząd wyznaczył Konin na jedną z lokalizacji preferowanych drugiego atomu. Jeszcze wieści z Europy? Z końcem lipca ruszą prace zabezpieczające Nord Stream 2 przed wyciekiem gazu i zalaniem słoną wodą, na który zgodziła się duńska agencja energetyczna. Mają potrwać do listopada 2025 roku. Były kanclerz jednak jest gotów zeznawać 17 października w Komisji Parlamentu Mecklenburgii Pomorza Przedniego w sprawie Fundacji Ochrony Nord Stream 2. Chce jednak zeznawać online, bo deklaruje wypalenie zawodowe, a chodzi oczywiście o Gerharda Schrödera. Słowacja wstrzymała głosowanie nad 18 pakietem sankcji, oczekując ustępstw w sprawie rozstania z gazem Rosji, którego nie może zawetować. Komisja obiecała interwencję w razie kryzysu dostaw, ale nie dała wyłączenia Słowakom. Venture Global LNG z USA, znane z umowy długoterminowej z Orlenem, dostarczy 2 miliony ton gazu skroplonego do włoskiego Eni od 2028 roku przez 20 lat. Na koniec wieści ze świata. Porozmawiajmy o energetyce jądrowej, gęstym energetycznie, stale dostępnym źródle energii, które przez dziesięciolecia tłumiliśmy przepisami i biurokracją. Za rządów Trumpa będziemy świadkami prawdziwego renesansu energetyki jądrowej, napisał sekretarz energii USA Chris Wright. Westinghouse, znany z Pomorza w Polsce, chce zbudować 10 gigawatów atomu w Stanach. Komisarz do spraw klimatu Wopke Hoekstra wezwał Chiny do bardziej ambitnej polityki klimatycznej podczas wizyty w Pekinie. Chińczycy zwiększają inwestycje w energetykę węglową. Zatwierdzili 11,29 gigawatów węgla w pierwszym kwartale 2025 roku. Europa wstrzymuje wspólną deklarację do czasu zwiększenia zobowiązań Pekinu. USA zablokują możliwość wykorzystania chińskiej technologii w podmorskich kablach telekomunikacyjnych. Powód to zagrożenie cybernetyczne i fizyczne. Chińskie statki przecinały kable na Tajwan, ale i kabel elektroenergetyczny Baltic Connector na Bałtyku. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj, następne oczywiście już jutro, więc zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.